Halo teman-teman, ketemu lagi dengan drama main teman-teman. Seperti biasa kakak mau mencari mainan lagi teman-teman. Oke, jangan lupa di subscribe teman-teman ya, di share, like, komen ya teman-teman. Ini kakak sudah siapin tempatnya ya. Seperti biasa kakak mau cari mainan. Oke, kakak ambil dulu tempatnya ya. Nah, ini mainannya teman-teman. Kotaknya, mainan. Sorry teman-teman. Nah, ini dia. Kakak sudah menemukan mainannya nih. Ini mainannya teman-teman. Wow, ini adalah kereta teman-teman. Pasti tahu lah, ini adalah kereta JMD FX0623. Nah, ini dia teman-teman. Keren kan? Wow, mantul. Keren sekali. Oke, masuk sini lagi teman-teman. Seperti biasa, masukin ke kotaknya teman-teman. Dan yang ini apa teman-teman? Wow, itu adalah itu teman-teman, sepertinya jemuran apa itu ya. Wow, ini adalah rel keretanya teman-teman. Wow, luar biasa ini teman-teman. Ini adalah rel kereta tadi teman-teman, yang rel kereta CMD nya. Oke, masuk sini aja teman-teman. Langsung kakak mau cari lagi. Di sana ada rel keretanya juga warna oranye teman-teman. Wow, ini adalah rel kereta si Thomas. Wah, ini teman-teman, warnanya seperti biasa ya. Oke, masuk sini aja teman-teman. Nah, masuk ke kotaknya. Oke, sekarang kakak mau cari lagi di sana teman-teman. Sepertinya, wah, dia sedang di semak-semak ngumpet teman-teman. Wow, ini dia. Wow, yang ini adalah lokomotifnya nih. Wah, lokomotifnya keren, mantul teman-teman. Oke, kakak sekarang masukin sini aja ya. Nah, sudah terkumpul di situ teman-teman. Di sini masih ada nih. Ini adalah apa ini? Gerbong-gerbongnya nih ya. Seperti biasa, ini adalah buat tempat timahnya nih. Oke, masuk sini aja. Dan di sini ada satu lagi nih. Wow, ini adalah gerbong Century Express. Ini untuk penumpang-penumpangnya. Ya, keren nih. Oke, masuk sini aja teman-teman. Di sana masih ada nih. Sekarang kakak mau cari si Thomasnya itu. Tadi rel keretanya sudah temuin. Sekarang kakak mau cari. Nah, di sini dia teman-teman. Wow, ini dia teman-teman. Di sini lokomotif Thomasnya nih dan gerbong-gerbongnya. Wow, keren ini. Oke, masuk sini aja teman-teman, ke kotaknya ya. Nah, di sini ada gerbong-gerbongnya nih. Yang ini gerbong apa ini? Thamos and Friend. Wow, yang ini juga sama nih. Keren. Warnanya biru merona. Wow, yang ini satu lagi nih. Ini adalah Hero of the Rail. Wow, mantul. Oke, sekarang kakak ambil, kumpulkan, masuk ke tempatnya ya. Di sini teman, tuh sudah banyak. Nah, sekarang di sana masih ada mainan lagi. Wah, ini mainan apa ini? Wow, ini sepertinya mobil warna biru. Wow, ini mobil apa teman-teman? Pasti sudah tahu ya bentuknya. Betul teman-teman, ini adalah Mini Cooper. Masuk sini lagi teman-teman. Dan di sini masih ada. Ini adalah mobil sedan nih. Wow, berlogo Toyota nih. Wih, ini mobil balap nih. Keren. Dan ini satu lagi nih. Ini apa ini? Wow, ini mobil Suzuki. Keren, mantul. Dan ini ada motor lagi. Wow, ini motor Harley Davidson nih. Wih, keren. Wow. Oke, masuk sini aja ya. Oke, dan sekarang kakak mau merakitnya ya teman-teman. Oke, tunggu ya teman-teman, kakak mau rakit dulu. Oke teman-teman, kakak sudah merakitnya ini teman-teman, kereta-keretanya teman-teman. Nah, yang ini adalah lokomotif CMD nya ya teman-teman. Teman-teman sudah tahu ini ya. Wow, lokomotifnya ya hitam. Wow, keren. Wah, sorry teman-teman, di sini ada suara petasan ya.
Ini teman-teman, ini adalah lokomotif Thomasnya teman-teman. Nah, kakak mau taruh sini aja nih, taruh di sini ya, sesuai di rel keretanya teman-teman. Ini adalah gerbongnya ya teman-teman, di situ ya teman-teman kita pasang teman-teman. Dan ini adalah gerbongnya. Nah, untuk sementara kakak gerbongnya taruh sini saja nih teman-teman. Nah, yang ini satu lagi teman-teman nih, gerbong di sini juga teman-teman. Nah, yang ini mobilnya teman-teman nih. Wow, yang tadi nih mobil balapnya nih ditaruh sini saja teman-teman. Oke, di situ ya. Oh, nah ini adalah mobilnya nih. Di sini mobilnya teman-teman. Wow, di Harley-nya di sini juga nih. Dan ini mobil balapnya di sini juga nih. Mobil balap di situ saja teman-teman. Oke, sekarang kakak mau menyalakan. 1 2 3, let's go. Oke teman-teman, sudah jalan. Wow, lihat teman-teman. Wow, keren kan. Wih, lihat. Wow, dan yang Thomasnya ini lagi mogok teman-teman, karena baterainya habis teman-teman. Wow, keren kan teman-teman. Oke teman-teman, mantul ini. Wow, sedang kejar-kejaran tuh, lihat. Wih, wih teman-teman, anjlok teman-teman. Wow, lihat dia jatuh teman-teman, anjlok dari relnya nih. Wow, oke, apa mau betulin dulu teman-teman. Ditubruk oleh ini teman-teman. Ditubruk sama lokomotif yang ini nih. Wow, dia ngacir sekali. Wah, nubruk lagi. Wih, wow, gimana itu teman. Kita lanjut yang ini teman. Oke, lari teman. Wah, ternyata dia jatuh yang ini teman. Wow, luar biasa, ketubruk ini. Wih. Oke teman-teman, sampai di sini saja teman-teman. Jangan lupa di subscribe teman-teman, di like, komen ya teman-teman, bebas komen teman-teman. Oke, dadah teman-teman.